ASDC Youth Front Lapen Karbi Students Association atum Chilangsi Difu Council Gate at Hingnolong Jothom Nithom Chimit me pinpen kachesong Prenipai Isiarni pen kepang chengpon Meghalaya Lapen Nagaland Kachedai Clock Interstate Ahoy Putak Pachun Saraknang Jilapen Pachun Pam Minangji Lasonsi Hojai Morigaon Nagaon Lapen Golakhadalam Kitami Akami Senapan Pachun Saraknangji Ahoy long isi adak bisik kedotang penabat BOP Binangji Lasonsi keton kilang aphan ke mesen apen nona kai ke en nangji a hormu pisi police materai kom sai khia tum tami pabat nangji kedo ana sai kamalong tami phan trok circuit ke ladak kedo inglong aso khai tum phan rai pisi chokomarang hoi pek nangji grade 2 grade 3 lapen grade 4 a chokomarang hoi ke pekalong state road pangri nang pachi joktun long le den nangji Lasonsi bang pharoi sira trok ner kebre circuit tet me school athan bang atuma phan prabjin pen bainong pinangji pohai hui ke hangalam the jongponsi ASDC Youth Front Lapen Karbi Students Association atum Nithom Jothom ington tipin pen dharna inisi kache songasai dengponlo Labangso ke chengsiar ni ASDC Youth Front amai phu Premson Be Gulson Be atum pen ke chenglok kapre Karbi Students Association asongja Lapen kapre atum cheto dunsi kache song pang chengponlo Alang litung pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan panong si pinpura lotami pajir dampusi nang pachini dun. Lason si PGR Vijayara long le long aron re pen ke dotum aphan kathali ji aphan ke sai klembom lo. Seta ke damtang wo signify kebarni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kachepen pupon High Power Committee amayalong kachiraya tengki Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo angkang DCRF pen kichenglok kapre council kirai along le along ke do atuma phantami tharlinang ji puta kachisong atum pen kipajir dama pin pura lo along jongtun kachisong ke do kaddu kavetami khaya phansi kachisong lasi ladak kachipunang jialam lapen kachisor sarnang jialam avi sada kachisong ke pachun jia phan kaddu kave chitora penang ji pusi kachisong amailong lam ke jai atum pen thanpon aku ki NG kali non kido tang itum long karbeng long la inherent subject laganang dun tang pen cheng lo kaduk wedam tame halan tame tum koson la apawar mukha bang si nang thi thubom nang ke pa ong jingli nang pa thi thubom son si theklong rong lo na son si langdam ke dam tang mo pen pulo karbeng long Thomas council pen appointment pilo tet kaduk we qualified pamesi 131 susei kaduk we pilo MELP pilo sitame hala tumphan ko son lo salary ke pending sa ningkan son lo Assam government pen SIU na paching thang lok nase hemprek kipia phelam lo tame la so inherent subject LP long bangai tum ke hala council ke long hot pen sinang dun jo subject lang la so lo code 1995 MOU hut bange la office MO da tang elo sela so power and kok tame la so mu bangke hala tum nang chi phudun do kok Assam government nang chi phudun do joine nona da kisung do kok lo asinon 189 dolang ningkan cikon lo ciklo kan lo 25 months bote ningkan hin lo lasi ningkan hin lo bote isi bangke kopi lo akam endet mat anam pipidet lason mati akam endet anam pipidet bote lake isi a crime thetan lason dar nangman lo te lasolong komalo chokche dak council sorma state government sor si chokchi lo angdo langam lok lo jong sa Assam government pun state government tum sinang pothai den ma council tum si pipedet pote council government si felar lo ASDC pente KSA ke ningkan thongke patroksi lo hemprek mate autonomous state through article 244A ache songke hala sojo ne lo pipose jo thom ni thoman patha ponang kok lo hemprek uthak Karbi Anglong pen dimasau rada phan BJP sarkar tum dokjir penanang pilo 2013 nikan ke tapirgau alangli written pensi assurance nang pi hala so alangli general secretary lo nilitum BJP tum alang chi pulam lo tapirgau ada written statement along lo BJP tum yong si central government yong se bangun bote small state create ni phan manga pamanji phan manga nitum long agenda dopot labangke nitum namat hapo usi tapir gaw hal suhut bangke tok ang chi chak mondo anchok takali Rajnath Singh
alang li tok mukalong ta 2014 parliamentary election aprang alang li hemprek aphan cecakang lo hadak suri fokep susi arat cetong alang li cecakang la sonthot lo jong si BJP tu jong si central government jong si sorkar paman pote sorkar pi paman pote itu manifesto lang ta dulu lapen agenda do small state create jiban ke lasi di tumbake na tumhan karbing long pen di mahasaurat han make la article 244 i bangke implement jiban itu News Report, Carbon Live.